Nagardom, Pini Nilhis News Car Pianon Tanjabam Pisami Monjumiteron P, non Virtang Toperajuponita. Ini tarik engkau raisi. Cukidam tang long kiram kramsa ahem along kachubi pon also aphan cholang remdet alam ki ke phowek abang phi ahem an Women Justice Forum abitung atompen kahomri padodam Kor Kangthi constituency ki parlopon Samilang Solin Dok Teron Arong Amikar Joha Teron Lapen Basarong Pharpi Atom Kiduk Thektik Lapen on Eom Kichuji Aphananta Arniwang Ajowang Kachongdat Kachutulu Pen Loksi Chipareng Bomlo Lapen Lason si Reng Dok Reng Ni Pen Dolonglo Lason si Alang Litum Jong Hele Ahem Arit Awe on Eom Chumowi Pusitami Amina Asomaraphan Akaya Phanwa Thaponsi Akang Doi Angdeng Mate Lo Charlie Theknangji Pumatha Ponsi Amina Karbi Akhai Mate Alang Litum Arong Adung Arong Amikar Long Kiram Kramsa Ahem Chubidunlo Lason si Sima Teron Pisitame Lo Charlie Dunlo Indeng Pli An Charlie Angdeng Anlelo Lason si Apo Payatumke Nisu Pisitame Lo Charlie Dunlongpo Ason Thekdun Popu Aning Cheparonglo Sita Kedamtang Niphai Great Rock Arni Ajosi Mensing Kramsa Arong Asor Amikar Long Kiram Kramsa Abang Amina Ahem Kachubipon Arloso Sima Teron Pi Arta Jum Heklapen Charlie Bom Au Somate Okorjang Mir Arta Aphan Cholang Reng Detlo Long Kiram Kramsa Alang Like Inut Arta Kidomuchot Abang Phulo Alang li somar sitame bangpli anlo pusitame alang li lapuson a otlang no chuklem det api sitame simateron piaphan kacholang remdet api thuta labangso alam ki kapang dangde det jiaphan labangso alam dip etlo la an chotakali police aphanan ta birta papilong le lapen media aphan anta ki phowek simateron pi ahem lapen apaya po along anta nang pahomri damlong le anpar ke nilitum dongmukak press club media ahin pen adimak Long an kahumri dam ahut alang litum kramsa hem lapen terona hem atum kachingwai bomahut kramsa hem asarmate family atum nang palut long le dersi dongmuka press club aphan nang khamkhedun lapen mohor antan nebdom long le Sitami labangso alam kia puthak rongbe rong thak kiprungdut ajosi news channel along anta labangso alam kia puthak hangrab jo ason si thekpon iklonglo labangso alam kia puthak penang an kachatang nang dokok aphipini dipurong supi pen Women Justice Forum abitung atom lapen lo charlie asong atom pen chilang rapet si ke phowek alam ki ahem an humri damsi ahem asor along pen lapen ke phowek abang phiaphan arjuponsi penang an alam chini pon iklong Lapen sodak pen labang solam kia puthak pin rem pon iklo Long kiram kramsa phansitame samilang so police atum nep ingnang ponsi non amat hemkang sam along beng ikchoklo Women Justice Forum MIP Violet BP ahin pen media athing no labang so alam kia puthak sodak pen insai ponwek nangji lapen au so abang arta jumpik langapot otlang no chuklem abang phulong kiram kramsa phanthulokti phasimate capital punishment sitame piponwek nangji pusi ningji pon alang tum law and order hin tum sami ot pon pame po lapen lang pon pame bu pusi itu mahin pen choli di pondok Supaya pertemuan ditanda langsung dong sini bisa datang. Apa? Untuk orang asal pen, yo lah non kisung kipos untuk hang kadu kavirat nun, hendak kerap ini lah sih. Keno dak dum hang bangke. Ni tumhan nexon anti na yan pen kisung boy tumhan rat tumrap na lah sih tumrang kau na cuni ini. Ciklu jani Chinthong constituency angkang Chinthong lem spen patir piponsi sang ake joypen kiron pangchingpon pini sang kiron amayalong Chinthong lem secretary rong asar pendang lok penang anatum chitong dun ake joypen sang kiron pon aputhak rat atumahin pen kachuro pajirpon dilitum Chinthong lem spen Julai achiklo mate yakhong achiklo bah dilitum ini pen kiron pon Ahora bate como mukhomantri Abang pagkaliway hoy doisyo, nilor nirtek mate,
আজি চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ নিৰ্দেশ মতে আজি মাৰ্চিন ফাউণ্ডেশ্যনৰ আণ্ডাৰত আজি গাঁৱৰ ভোটাৰবিলাকক প্ৰতি ব্যক্তিগৰাকীক 5 কেজি চাউল দিয়া হৈছে। COVID-19, we know that we have noticed that all over the world it is spread the virus of corona. Therefore, we the people of Karbi Anglong, Assam, Chinchong area, we have been received the NFFA rice granted by the Modi Sarkar government. We have been distributed all these commodities and without neglected the religious and the community, so political, we have equally we distribute today this NFSA rice. Piacun bangku panis ini kan sampai itu makan rata itu hancur loh aku Kita na po sa kang ton ponit lo lai bom tamik Hills News Karbi Anglong.